Oke, thanks Nang sudah mengklik video ini. Sebelum lanjut video ini, klik tulisan merah di bawah ini Nang. Di-subscribe. Karena subscribe itu idak bayar Nang. Nian lah idak bayar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Dan jangan lupa hidupkan loncengnya. Dah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami hari ini mau pre-wedding, jadi semoga be cuacanya bagus guys hari ini guys. Oke, doai kami lancar, jangan lupa di-subscribe. Masjid Islamic Center. Pre-wedding. Sekarang kita pemfotoan sesi pertama lah. Ikuti terus. So, yang buat aku, yang buat lucu, jadi ekspresi ketawa gitu. Ketawa biasa. Nah, itu nah. Endro nengok ke Olive sambil ketawa sih. Tapi kurang mepet deh. Oh iya. Maju. Selesai. Dan sekarang di lokasi pertama. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Halo guys, lagi prime time. Nak makan nasi dah, Teh? Teh? Makan nasi enggak? Kawin kok sekali, nikah yang sekali. Iya. Halo guys. Tumben dak ngomong halo guys. Halo guys. Sekarang kita ada di Ancol. 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Semoga sukses, jangan lupa di-subscribe dan subscribe, subscribe. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So, honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of Subscribe ya, subscribe. Ini susah, guys. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow. Hai guys. Kostum kedua. Kostum kedua. Panas eh? Panas. Agak rame hari ini. Smiles forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand. Yuk, satu, dua. Senyum, satu, dua. Kita tahan, lihat sini yuk. Gayanya, Hen, bebas, Hen. Jangan kaku, pokoknya terserah kamu gaya mana gitu nah. Jadi berubah sesuai dengan ini. Santai. Jangan garuk-garuk. Itu, Lip, agak naik dah. Agak dikit becek sana. Tapi ekspresinya agak cak mano? Kayak di masjid tadi nah, di masjid tadi nah. Nah, senyum. Saling lihat yuk, saling lihat yuk, saling lihat, saling lihat. Nah, sip. Oke, tahan ya. Senyum ketawa, Bang. Oke. Oke, satu, dua. Oke, kita pose yang kedua, kostum yang kedua ini, guys. Saksikan kami terus. Maybe we found love right where we are. Or maybe we found love. Apa ya? Agak sempit, bajunya ngecik. Tadi kemarin pas, sekarang ngecik baju. Tahu gak? Atau. Atau ini cak mana tuh? Melek. Yuk, satu, dua. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, Ada. Ah, mantap. Perjuangan, guys. Nikah tu sekali be, guys. Saro. Yalah, saro. Jangan lupa subscribe karena ini Lah, pening dia. Perfect tonight. Well, I found a woman stronger than any. Kita sudah selesai baju kedua. Mana, Lip? Ah, lelah. Ganti yang ketiga. Dan sekarang ganti yang baju santai. Perut. Mau main air. Tidak muat bajunya. Sekarang waktu sudah ntar lagi maghrib. Oke guys, ikuti terus, jangan lupa di-subscribe. Geser ya. Oke guys, sudah ada yang anak-anak suka mau minta foto. Satu, dua, tiga, senyum bergaya, Kakak Uti. Iya. Satu kali lagi. Makasih ya, makasih Tante. Oke, makasih, dadah. Lancar ya. Amin. Be my girl, be your man. I see my future in your eyes, babe. Masih rame, kita sudah mendapatkan sunset, sunset. You in that dress, looking so beautiful. I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Anginnya terlalu kencang ya. To our favorite song, I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Oke guys, kita sudah selesai. Alhamdulillah lancar sampai ke sore. Keluar dari subuh. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Terima kasih sudah menonton video ini. Oke, thanks, bye.